Hnub no tuaj thaij nyuj rau nej saib na. Cov no cov maum nyuj xwb, coj nej mus saib seb puas nyiam na, yog nyiam ces ho nug kuv thiab. Cov maum nyuj no ua tib co kub zoo zoo xwb na. Coj nej mus saib seb zoo li cas. Kuv me wb tab tom mus pub ntsev rau. Cov nyuj no yog peb cov, peb cov thiab ib co yog peb yawm lawv cov. Coj nej mus saib seb cov maum nyuj no ho kub ho zoo npaum li cas na. Peb muaj ob tug kub zoo kawg li cov maum nyuj no na. Zoo coj mus cais rau cov heev zoo zoo ntag na. Txog kiag ntawm ob tug nyuj no ntag na. Tus daj kub ntev ntev pem no peb tus, hu ua maum noib na tus pem no. Cov noob nyuj no yog nqa pog nram, peb yuav pog nram pas tauv los yog uas Vaj Thaiv Yaj, Vaj Thaiv Yaj nyob pas tauv cov noob nyuj. Ho tus kub luv no yog peb yawm nkawd tus nyuj nyob sab teb chaws Xeev Khuam tus no na. Tus maum uas muaj ib tug maum laus hu ua maum Toog no. Tus maum ntawd mas tub sab muab nyiag ne, tus ntawd kub tseem ntev tsa tshaj tus no na, tus no kub kawb kawb, tshuav sib cob li nej pom no xwb na. Yog yog yog, mus no mus no, yog yog. Cas niag maum noib no ho tsis luaj yam nws niam na. Es maum lab nyob twg? Seb puas nyiam na, kub ntev tas zog, tab sis kub kawm dhau, tshuav kiag li ib nti sib cob kiag na ntawm tus kub na. Cov phawj twm ib co maum twm, cov no tsis muaj cov phawj na, maum twm nkaus xwb na, seb puas nyiam na. Nyob rau sab Taws Nplees xeev Xiav Khuam tom Moos Phav Xais no na. Maum twm ua kub zoo nkauj tas siab cov maum twm no. Ib leeg ib plab na, yuav xya sai sai no. Tus no, tus tom no, tus phawj na, tus phawj yog tus nej pom no. Tus phawj no mas tshov maum heev dhau yuag dhau lawm, twm coob tas tas. Yog leej twg nyiam nrhiav tsiaj yuav no tuaj rau sab Taws Nplees no. Cov no ces yeej yog tso tawm tag nrho xwb. Muaj nyuj muaj nees ua nees thiab. Coj nej mus saib cov nees tim no lawm. Muaj cov nees nyob tim no. Cov nees no tib co qub qub xwb, pais tsis laib ze li, mam li rub rau nej saib xwb. Cov nees tim no saib puas nyiam thiab, yog nyiam ces ho tuaj nug las khas, yeej yuav tsum muaj chaw tham xwb. Nyuj twm coob kawg nyob rau sab no. Yog nyiam no ces tuaj xauj xauj na, cov uas nyiam ua lag luam, luam nyuj luam twm na. Yog leej twg ho tsis tau paub teb chaws no thiab no ces tiv toj kuv, kuv mam li coj nej tuaj xauj na. Qhov no nyob rau sab uas thab Taws Nplees yuav ntxees mus rau saum sab nraum Xam Thoos. Yog kuv hais li no tej zaum yeej muaj ib txhia paub lawm yom, ib txhia ho tsis tau paub thiab na. Tab sis yog nyiam tiag no ces tsis pom qab kev no los hu rau kuv na, kuv ho mam li coj nej tuaj mus saib, saib nej ho nyiam li cas thiab tus tswv ho puas kam tso li cas rau nej. Cov no ces yog uas Hmoob cov nkaus xwb na cov no. Muaj ob peb tug tom no yog, ob peb tug nyuj tom no yog peb tus peb li thiab. Tus pub pub tom no yog kuv niam na, kuv niam tab tom pub ntsev rau noj. Ib co nees nyob no na, nyob rau sab toj siab no lawv tseem yug nyuj yug nees yug twm coob kawg nkaus li. Tab sis tej nees no ces lawv yug los uas muag tawm rau sab nraud lawm xwb yom. Nyob rau txheej thaum i mas yug nees no mas yug los thauj nra, thiab yog leej twg muaj nees li no ces yeej yog neeg muaj nyiaj kawg nkaus na nyob rau xab mais uas 20 lub xyoo dhau los yom. Yog leej twg muaj ib tug xob nees ces muaj nyiaj them na. Tab sis nim no ces kaub nab lawm ntau lawm. Lawv yug nees no tsuas yog yug los muag, yug los siv, yog muaj chaw siv ces tau siv lawm xwb. Tus no yog tus phaw ntog, tus uas heev nees ntawd na. Tus xob na, tus xob nees. Ua zoo nraug kawg na nees no. Ho tus no, tus maum na. Nyob rau lawv teb chaws no ua dab tsi li. Tam sim no tuaj saib me nyuam heev nyuj na. Ib tug, tus yuav los, tus los los no yog peb tus los nej tus na? Peb tus. Ho tus, peb tus heev nyuj mob qau twg? Tus tsa tsa pem os. Khib dwb dhau yom, cov nyuj no na yom. Wb nkag mus hauv puas laij? Cuab cuab seb nws puas los. Ob tug, ob tug, tus ua ntej no thiab tus lawv qab thib ob ntawd yog peb li, ho tus lawv qab sab tod yog dab laug nkawd li lawm. Cas pob thawj luaj kub na yom, puas yog? Nyuj pob thawj no. Yog leej twg nyiam no ces nug na. Tus nqi tsis kim na, tab sis seb muaj tau li cas. Cov no yeej yog tib co nyuj, nyuj txawj, heev nyuj sib nraus. Cov no cov noob yog Vam Thais nyob 516 cov na, pem ob tug no, Vam Thais Yaj nyob ntawd. Yuav tus maum los ces coj los mus tso ib tug taw yeem tshwm cov no. Saib seb ho puas nyiam li cas. Nyuj no 2 xyoos 3 xyoos, 3 xyoos no lawm.